Munsala yenere eye abakafulu batereza oluguudo ekintu kyetaagisa kitu. Aye tusaba abakola oluguudo lwa Main Street side ere ng'ojo wa president okuva ku jinja City Council. Yes, mbona. Okwambuka ere. Ku City Council wene waliwo ekitaala kye mwatoolawo. Aye mwakisuula kumbali yaawo. Kitandise okuvunda ebitaala ebyo bya bbeeyi. Bwemubanga temusobola kukizaawo mwakitoolawo. Wakiri mukitwale mu store. Aye chiliyao baji kubawo ekigwo baleka walio compound yote nagana ku je miti njoga njiri mu compound iraga gigali kwa yakira eh muira eh je bitenda kwa chenda begira kuno mugapenje mbwako niwe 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 ali mu city council tukobere muri na maintenance sawa zya kwa abantu kungudo hata kabili yao ikiliza ndani so eliyo maintenance team eko la kubia matala mchibuga munu. Kuba, ku Main Street yo kwera, mwenkona walenga ku post office. Waluwe chitala cheba ato. Atila sora kuwa ni kabaru buwa ireti. Kumulembe kutu. Aye ndimbegano, waluwe chitala cheba ato mela. Mkuchito mela, chewe tachiti. Olichibon. So, oba mulikulinda chibale kugwa ku bantu oba chikube bizi mbe, memale tukube tutuchibo nanga. Zila sora walo kuwa ni kabaru buwa. Ayo jawa habita kubakise yu waiduki na iganga. Anti yu waichibu ganga wa ingiroti. Nga matalaga wa ungera gati. Gwote gerotu usima. Otu sekulamba. Matuwa aleta mula ifuga mbina kuilala. Hele tutivi yangu. Zio sabi. Oyo wa poloti. Hello. Mwatu wa hii. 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 Mwat